Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fi wa fiqh fi dar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatun ana cerita. Ukhra kang liya, cerita yang lain. Kana ana sapa ngabidun ahli ibadah fi Bani Israil ing dalam Bani Israil. Iku maro lewat sapa ngabid ngalakasi bin ing atase tumpukan minar romali saking pasir. La waqat asaba lan temen ngenani Bani Israil ing wong Bani Israil apa majaatun luwe kelaparan. Fatamanna mongko ngarep-arep sapa Bani Israil kitab dewek apa Sul? Kitab dewek? Hah? Oh wis. Ora gawa. Nggih. Fatamanna moko ngarep-arep sapa ngabid fi nafsihi dalam atine ngabid an hadza an sate kelakuan anna hadza sate meniki lah kasibin min romal laukana lamun ana apa hadza iku dakikon dadi tepung la asba'u yak tinggahi wareg ingsun butuna Bani Israil ing wetenge wong Bani Israil. Harapane ngono. Dadi seorang ahli ibadah Bani Israil ketika Bani Israil sedang tertimpa krisis, kelaparan, dia melaku weruh gundukan pasir seandainya. Tumpahan pasir itu tepung dan itu milik saya terus sedekahna supaya orang-orang Bani Israil udah wareg dak kelaparan. Ngono, tapi dengan tekad tenan. Ya iki keteruse iki akhire piye? Fa'auhallah ta'ala ila nabiyyin min anbiya. Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah taala Allah. Ila nabiyyin marang nabi min anbiyaihim saking pira-pira nabine Bani Israil. Nabi mau diwehi wahyu an tegese kol ngucap sira li fulan marang fulan. Agar Nabi itu berkata kepada orang yang dimaksud, innallaha satana Allah iku qad aujaba temen wis netepaken sapa Allah laka kanggo sira minal ajri saking ganjaran ma ing ganjaran laokana lamun ana apa kasib min romal mau iku dakikon dadi tepung fatasaddaq tak mongko nyedekahna sira bihi kelawan dakik kuwi. Setelah itu suatu ketika Allah memberi wahyu kepada salah seorang nabi dari Bani Israil. Nabi itu diperintah agar bilang kepada orang yang berkaitan, Tuhan sudah mengabulkan apa impianmu tadi. Yang mana kamu bermimpi seandainya Bani Israil kelaparan, saat tumpukan pasir yang kamu lihat itu misal dari tepung, Anda akan bertekad akan mensedekahkan. Tapi karena Anda juga tidak punya, Anda juga tidak mampu, Anda juga miskin. Tapi tekadmu benar ya, Tuhan ngerti bahwa benar. Maka kamu dapat pahala segitu. Nah, maksudnya apa? Itu hanya gue mau sih begitu berpengaruhnya sifat belas kasihan kepada orang lain. Bahkan dia hanya ikut nelongso ndak bisa melakukan, bisa ngono. Lanjutnya iki. Makane faman mongko sapane wong iku rahima melasi sapa man ibadallahi ing kawulen Allah
yarham mongko bakal melasi hu ingman sapa Allah taala maha Allah. Siapa yang punya kasih sayang kepada sama makhluk Tuhan, Allah akan mengasihani dan merahmati orang yang bersangkutan apapun nanti. Apapun rupa bentuknya makhluk. Ini ya termasuk kemungkinan ya kendaraan Anda, kendaraan kita juga harus perlu kasih sayang juga. Jangan jangan dibuat muatan yang tidak seukuran kemampuannya. Itu termasuk tidak melas. Ya, entah itu binatang, benda mati, tumbuh-tumbuhan sebagainya. Tumbuhan tidak ngerti apa-apa dan dia tidak mengganggu, kita rusak. Ini juga termasuk tidak melas. Apalagi yang secara orang umum makhluk-makhluk yang bernyawa, binatang, entah laut, entah darat sebagainya. Termasuk nanti kita ya tidak termasuk tidak diperbolehkan mencemari sungai ataupun laut, karena di sana banyak hamba-hamba Allah yang juga perlu kita kasihani. Bagaimana ketika beberapa bulan yang lalu ditemukan adanya bangkai ikan paus yang di dalam perutnya terisi oleh sampah-sampah plastik sebagainya, kalau mati ya itu kan kasihan. Dan ketika kita mengasihani itu, saya rasa ada imbalan tersendiri dari Tuhan. Oleh sebab itu, siapa kemarin orang Indonesia bakso perempuan dari Bandung Ponti itu yang menjadi penggiat lingkungan dengan bersih laut ya, wedok ya. Itu ya termasuk saya rasa dapat ini. Loh itu kan kaitannya sosial, ya sosial, kaitannya sosial, malah justru itu yang pahalanya besar. Selama dia punya modal pokok berupa keimanan kepada Tuhan. Tetap itu malah justru menghasilkan pahala yang besar. Dia bisa karo refreshing dapat pahala. Kalau wiridan muter tasbih karo jagong kan sayah. Ikhlas laporannya itu dipertimbangkan. Ini tidak perlu, yang penting manfaatnya itu sudah kan gitu. Gimana? Ya, sehingga orang yang memelihara binatang pun ya bersama gitu. Bagaimana belas kasihan atau tidak, atau sampai mati kelaparan ini ya, nanti ada pertanggungjawaban tersendiri juga. Nah, bagaimana ketika punya kendaraan sampai mati sendiri, kira-kira piye gitu, kan bertanggung jawab apa enggak gitu. Ini yang perlu dikembangkan gitu. Ya. Wis. Fa inna dzalikal ngabda monggo satene iku kawula tadi iku lahma rahima nalika melasi sapa dzalikal ngabda ibadallah ing pira-pira kaulan Allah biqaulihi kelan ucapan dzalikal ngabda laukana hadza, ucapan laukana hadza daqiqon ya misal. Jadi laukana lamun ono apa hadza iki tumbukan pasir atau kasih bimiromal iku daqiqon dadi tepung la asba yakti gawe wareg ingsun anak saya menungso. Fa wajada mongko nemu sapa dalikal ngabda asawaba ing ganjaran ya kama lau fangala kaya lamun nglakoni sapa ngabda. Padahal ketika itu belum melakukan karena tidak bisa. Nah, ini saya rasa contoh ini juga hampir sejalan dengan hadis Nabi. Berkaitan kalau tidak salah itu hasadani kalau salah Pak ya, itu ada. Jadi seorang yang punya ilmu sudah mengamalkan ilmunya di pahala, kemudian ada orang yang dia belajar tapi tidak bisa punya ilmu seperti orang tadi, sehingga dia bertekad kuat seandainya dia bisa kayak tadi, maka dia akan melakukan hal yang seperti dia lakukan, maka dia dapat pahala yang sama dengan orang tadi. Yang satu nanti ada orang yang kaya dan hartanya habis disedekahkan,
Sedangkan yang satu orang yang tidak mampu, dia sangat berkeinginan, dan seandainya dia kepingin, seandainya dia seperti dia, jika dia pun akan melakukan hal yang sama, mendermakan, maka pahalanya sama. Saya rasa senada dengan anak bisa untuk menguatkan ini nanti, saya rasa gitu. Nah, disinilah. Dan kalau kita menerapkan ini, ya kita tidak butuh dengan adanya peringatan Valentine, karena setiap hari, setiap saat bagi umat Islam ini melihat kayak hadis tadi, ini sudah berkewajiban dan wajib untuk bervalentine, kan gitu. Ya. Kenapa kok Valentine? Karena barangkali kurang memahami ini, sehingga dikira kita ini tidak punya Valentine. Kita jauh sebelumnya sudah ada, sudah diperingati. Termasuk kenapa misal hari raya korban kita kasih sayang, berbagi, bersedekah dengan berani untuk mengorbankan sebagian hartanya, itu kan termasuk. Hari Idul Fitri kita juga ya, dengan diwajibkan untuk zakat fitrah bagi yang mampu. Ini tujuannya untuk Valentine, untuk mengasihani mereka yang tidak mampu. Baik, masuk, lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadis wa hadis asani kang kaping pindho iku an Ibnu Mas'ud, Sayyid Ibnu Mas'ud. Radhiyallahu anhu paridho sapa Allah taala nganu Abdullah bin Mas'ud. Kala ngendika Abdillah. Kala ngendika Rasulullah hanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al fajiru utawa wong kang jahat atau kang lacut. Maknane dolim ya kena, wong kafir ya kena. Ar-raji kang ngarep-arep rahmatallahi ing rahmati Allah taala maulur Allah iku aqrabu luwih cedhak ilallahi marang Allah taala maulur Allah minal ngabidi dibanding ahli ibadah al muqniti kang putus saking rahmati Allah. Orang yang banyak maksiat, banyak dosa, apalagi sampai ini bahkan sampai al-fajir, sampai lacut, dolim sebagainya, tapi berharap dengan rahmat Tuhan, ini lebih jauh, dia lebih dekat kepada Allah daripada orang yang menghamba kepada Allah tapi dia berputus dengan rahmat Tuhan. Ya, misalnya, karena apa? Bisa jadi barangkali karena dia merasa sudah banyak ibadah, sudah tidak butuh rahmat Tuhan, dan dia mengandalkan nilai ibadahnya. Kalau kayak gitu berarti dia tidak bisa menggunakan kalkulator. Kalau kalkulasinya tidak pas sih. Kenapa tidak pas? Satu, sarana prasarana yang disediakan Allah kepada kita ini sudah kita pakai sebelum kita meminta. Sedangkan kita ibadah, seandainya tidak diwajibkan oleh Tuhan, itu saja sebenarnya tidak ngimbangi dengan adanya sarana prasarana yang disediakan oleh Tuhan, kan itu. Yang kedua, ibadah yang dilakukan diterima atau tidak ini jelas belum ada kepastian ya. Tetapi bisa jadi bentuk atau casing ibadah yang dia lakukan adalah merupakan kedurhakaan terhadap Tuhan. Kira-kira. Ya. Ya. Nah sekarang gini, kembali kepada kita, seandainya orang yang membenci kepada Anda tapi dia berharap bisa berteman dengan Anda, atau orang yang membenci Anda tapi dia punya sangat berharap, kepingin bisa menjadi teman baik Anda, dengan orang yang selalu dekat koyo-koyo berteman dengan Anda tapi dia selalu putus, selalu mengharap untuk bisa pisah dan jauh dengan Anda, kira-kira lebih dekat mana? Kira-kira, semoga. Satu,
Nah, ya lebih dekat yang selalu bareng. Oke. Terus kemudian harapan untuk ke depan dan harapan untuk bisa membantu kita kira-kira lebih banyak yang mana? Saya rasa orang yang membenci kita tapi dia punya harapan kepingin bisa menjadi teman baik kita. Daripada orang yang gerudak-geruduk dengan kita tapi kepingin jauh dari kita. Saya rasa justru ketika kita butuh mungkin dijadikan oleh dia sebagai kesempatan untuk menjauh dari kita. Kira-kira. Nah, berkaitan Tuhan yang gimana kira-kira kayak gitu pemahaman saya. Tapi ya barangkali tidak pas juga, Anda boleh memahami lain. Ya. Pokoknya yang jelas di sini nilainya ya, jahat tapi berharap rahmat Tuhan lebih dekat daripada mengibadah tapi menjauh Tuhan. Ya. Kisah. Kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud. Akhbaro awe habar nang kita ngan Zaid bin Aslam. Zaid bin Aslam ngan ngumar anak rajulan sate wong lanang kanana sapa rajul iku fil umami dalam umat-umat al madiyati kang wis lewat nggih. Seorang hamba yang ngibadah terus wa yajtahidu hale nemen-nemeni atau bersungguh-sungguh sapa rajul fil ibadah ing dalem ibadah wa yusyadidu lan nguataken dia bersikap keras dan disiplin mungkin sapa rajul ngala nafsi ingat awake rajul tapi wayak nutulan gawe putus asa sapa rajul anase menungso min rahmatillah ya rahmati Allah taala Allah sumamata nuli mati sapa rajul faqala mongko takon sapa rajul ya Rabbi duh peran ingsun ma ute apa le kang tetep kanggo ingsun ngindaka ana ing ngarsa panjenengan saat dia mati karena dia banyak ibadah jadi silain yaknatunas ya. Setelah mati dia tanya Tuhan saya memperoleh apa dari sisimu saya kan di dunia banyak ibadah misalnya. Faqala mongko jawab sapa Allah an-naru neraka kamu dari saya dapat neraka. Qala takon sapa rajul ya Rabbi depan loh wae Tuhan loh fa aina ana ing ngendi apa ibadah ingsun wajtihadilan sungguh-sungguh ingsun di mana ibadah saya di mana saya ketika itu bersungguh-sungguh dalam ibadah. Qala faqala mongko jawab sapa Allah la innaka satune sira iku kunta ana sira iku taknatu gawe putus asa sira ana sing menungso min rahmati sange rahmat ingsun fid dunya ing dalem dunya fa ana mongko ta ingsun iku aknatu gawe putus sapa ingsun ka ing sira al yauma ing dalem dina iki akhirat min rahmati saking rahmat ingsun. Ini kan Valentine juga tuh. Ya, dan Valentine. Bagaimana kita mengasihani? Kira-kira gimana kita? Nah, kisah liya. Akhbar ya. Ruwiya dan riwayatakan dengan Abi Hurairah, tasanya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ngani Nabi sing Kanjeng Nabi. Inilah yang kadang unik menaiki. Nabi bersabda ana rajulan sak temene wong lanang iku lam yakmal. Durung nglakoni sapa rajul, ada seorang laki-laki yang belum pernah melakukan khairon ing kebagusan qatun babar blas sama sekali. Ila tauhid kejaba tauhid. Ada seorang laki-laki yang mati dan dia belum pernah melakukan amal bagus. Belum pernah melakukan amal baik kecuali bertauhid yang dia punya. Lah, falama haldoro mongko nalikane nekani hu ing rajul apa al mautu kematian. Qala mongko wasiat atau ngucap sapa rajul li ahlihi mar'a keluargane rajul.
karena pesen meh mati berarti kan wasiat ngono wae dawane. Piye? Anak-anak keluarga. Iza ana mengko nalikane ana sapa ingsun iku mitu mati ingsun, fa akhriku mongko padha ngobong sira kabeh ni ing ingsun binari kelan geni. Hatta tadnguna sehingga ninggal sira ni ing ingsun Ramadan hale dadi awu. Kalau saya mati saya bakar dengan api hingga saya menjadi debu. Kemudian setelah saya menjadi debu, sumadzaru nuli naburaken sira kabeh, sebarlah debu saya ni ing ingsun ya fil bahri dalam segara fi yaumi rihin ing dalam dina kang gedhe angine. Ketika angin hari banyak angin, ketika itu debu saya ditaburkan di segara supaya terbawa angin. Akhirnya bagaimana? Karena wasiat ya fafangalu mongko padha nglakoni sapa ahlahu. Tenan dilakoni wasiat iki mau. Terus bagaimana? Faidan mongko nalikane ditaburaken huwa utai rajul mau iku fi qabdatillahi ana ing dalem gegemane Allah ta'ala mahulur Allah. Sudah berada di genggaman Tuhan, kayak apapun tetap. Akhirnya piye? Qala mongko takon sapa Allah. Sudah berada di genggaman Tuhan, hamba tadi, rajul tadi ditanya oleh Tuhan, ma hamalaka ngalama fangalta. Ma utai swiji apa? Hamala kang ndorong apa maka ing sira ngalama ing atase perkara fangalta kang lakoni sira. Apa yang mendorong Anda untuk berwasiat agar Anda dibakar, setelah jadi abu ditaburkan, tidak dikubur di satu tempat tapi biar tersebar di mana-mana? Itu apa tujuanmu? Qala jawab sapa rajul, Gusti, mahofataka krana wedi ing panjenengan, karena saya takut kepadamu. Wis, kuwi tok. Akhirnya bagaimana? Fa ghafara moko ngapura sapa Allah lahu marang abda mau biha sebab khauf atau rasa takutnya. Wa huwa hale utawi rajul iku lam ya'mal durung nglakoni sapa rajul khairan ing kebagusan qatun sama sekali. Babar blas ila tauhid kejaba mung tauhid. Hanya dia punyanya tauhid dan belum pernah nglakoni apik. Tapi rasa takutnya kepada Tuhan ini menyebabkan itu. Kalau kayak gini, maka misal kayak gitu dengan orang yang menyembah Tuhan, ngibadah tapi tidak punya rasa takut kepada Tuhan, ini harapannya lebih besar orang yang kayak tadi. Kenapa? Ya, dengan adanya tidak bisa berbuat baik tapi dia takut, maka dia mampu menjaga diri. Orang yang selalu berbuat baik tapi tidak ada rasa takut, ini malah nanti akhirnya ngelonjak. Siapapun dan dimanapun kita pun kayak gitu. Ya, kira-kira sekarang gini, kalau kita takut ulo, ya, ini kira-kira kita berbuat apa? Bahkan tidak ada ular pun kita akan. Tapi kalau kita tidak takut ular, ya, kita akan tidak waspada. Seandainya ada dan semena-menaan gitu, maka bisa jadi orang yang tidak takut ke ular ini mati karena ular. Orang yang takut dengan ular ini bisa jadi dia selamat dari ular selama hidupnya. Kan kira-kira atau gimana? Begitu juga ini. Nah, pertanyaannya bagaimana kita? Bagaimana kita? Itu ya.
Oleh sebab itu kemungkinan kita akan merasa seorang yang sarpana ya. Seorang yang mengabdi kepada orang lain ya. Pengabdiannya sungguh-sungguh ketika di depan, tapi kalau di belakangnya dia ngamang-ngamang celurit ya. Ini lebih mungkin baginya lebih berharga orang yang tidak begitu pengabdiannya tidak begitu, tetapi di belakangnya dia tetap menjaga. Kira-kira apa biar kira-kira salah sampean, karena ukuran manusiawi iki lah ya nang kene standar manusiawi ya. Engko meneh kira-kira ngene. Nang arep gawekna kopi nang mburi grundel. Kopi. Ya boros me. Ya, misal karo tidak digawekna kopi. Ya, kira-kira. Dan tidak ada itu, kira-kira lebih enak mana? Kira-kira loh. Ya kita ukuran kita sebagai manusia untuk mengukur gimana. Ya begitu juga dengan Anda dolan kemana digawekno ngene sebagainya. Nah, suatu ketika Anda dengar bahwa teman Anda yang pernah didatangi nggak sampai rono mungkin nggak enak kopi apa-apa ya, ngerti Anda itu kok karena koncon suatu ketika kerungu bahwa dia ngomong wah aku ngerti kayak cah teko seneng ngopi nggak enak kopi piye nggak enak kopi adang piye kira-kira piye Anda lah ya terhadap orang tadi atau teman tadi. Penilaian Anda dan perasaan Anda kepadanya sama, dia kepada kita dan juga orang lain kepada orang lain yang kayak gitu. Ya. Lah kayak apa jawab dewek karena itu bisa dirasakan dewek. Gitu. Nah, itu hal yang perlu kita jaga. Maka yang paling penak makanya kuwi jarene mudrik sing alami ngono ya. Itu alamiah nih, alami. Ya. Ada sapa? Ya, kalau memang ikhlas dan gelem gawekno, kira-kira kok enggak gelem gawekno tapi ora ikhlas, ora usah. Lebih baik blak-blakan ngono sarapan. Lebih kalau memang ora iso gawe apik, ora usah nang arep kaya-kaya ngapikin nang mburi ngedengi pentung. Kan ngono. Sudah. Kalau memang nang mburi ngedengi pentung nang arep ya perlihatkan apa adanya malah lebih jelas. Mungkin kita akan atau memilih yang kayak gitu kan, kayak sebagai manusia. Nah, jika kayak gitu, orang lain kepada kita juga kayak gitu nilainya, karena apa sama-sama perasaan manusia. Ya, bahkan perasaan binatang pun ya kayaknya kayak ngono kuwi. Nah, ya, sebalik nah. Mau tinggal prakteknya nang sino-sino kaya ngopo. Iki padha wae ketika kok misalnya yo telat kerasa nang biasanya padha bae. Nah, kalau Anda telat ngomong iki baru itu ora disenengi padha bae. Nah, cara benake. Turu ora tangi-tangi nyumpeki. Ya sama saja kalau Anda turu ora tangi-tangi ya padha bae wong liya nyumpeki ngono. Nah, cara sama kayak gitu. Terus banyak. Nah, itu sing jarene iki selirane tepo ya. Ngene ya. Tepo seliro ngono jarene. Ya, tepo apa sih tepo? Hah? Tepo ora ngerti? Rapuh ya. Nah, sarepenake atine iku ya gampang ngrasa ya. Gampang ngrasa dan rumangsa. Ya, ini perlu kita biasakan dan perlu kita hidupkan. Nah, ini sebenarnya kalau kita melihat kepada asli kita itu sebenarnya budaya Jawa jan-jan itu kayak gitu. Tapi kan sekarang sudah mulai hilang karena terjajah oleh globalisasi atau arus global. Sehingga filsafat hidup orang ketimuran kita Jawa sebagainya ini sudah banyak yang tumbang. Nah, sehingga nanti genduran is bid'ah. Nah, di mana persaudaraan dan gotong royong kira-kira. Masuk balik ya. Kisah lain.
Wa ngala hadza lan tepi ngatasé iki lah hadis lan asar ya, mau hadis mau al-fajir terus asar-asar dari sahabat kita tadi hikayatun ana cerita. Ceritane piye? Ana rajulan satene wong lanang iku mati sapa rajul ngalang ahdi Musa ing dalam zaman Nabi Musa alaihi salam. Fakariha mongko ora seneng sapa nasu menungso ghuslahu ing ngedusi rajul. Wadafnahu lan ing mendem rajul. Kenapa mereka tidak suka, tidak mau memandikan dan tidak mau menguburkan, buang wae, buang. Cara ngene ofe buang laren bae ngulit pangan. Kenapa? Sampai kayak gitu karena Pak li fisqihi krana faseke rajul. Akhirnya piye? Manusia penduduk sekitar akhirnya fa'akhadhu mongko do nyekel sapa nas birijlihi ing sikile rajul wa tarahu lan buang sapa nas hu ing rajul fil mazbalati dalam tempat sampah. Buang wae tempat pembuangan sampah. Buang nang kono. Akhirnya piye? Fa'auha mongko paring wahyu sapa Allah Ta'ala ila Musa marang Musa alaihi salam. Wa qala lan ngendika sapa Allah, ya Musa mati sapa rajul wong lanang fi mahalati fulanin ing dalam desa A. Desa A ya apa terus inisial saja. Fil mazbalati ing dalam tempat sampah, Musa ada seorang yang mati di desa A dibuang di tempat pembuangan sampah. Wa huwa utawi rajul iku waliyun salah sijine wali min auliya sae pira-pira waline ingsun Allah. Walam yaghsilu ora padha ngedusi sapa nas hu ing wali atau rajul walam yukafinu ora ngafani sapa menungso ing rajul. Walam yadfanu lan ora mendem sapa nas hu ing rajul. Wis fadzab lunga sira. Anta ya sira Musa faghsil mongko ngedusi sira hu ing rajul wa kafin lan ngafani sira ing rajul wa sholli nyolati sira ngalih ngates rajul wadfan lan mendem sira hu ing rajul. Kira-kira piye perintah kaya ngono? Ya berangkat toh. Akhirnya Musa berangkat. Jadi tadi seorang rajul mati, manusia ndak mau memandikan, mendem ya ora buang wae tempat sampah fasek kaya ngono kowe kok. Melihat casingnya ya, perbuatan dohir semua fasek. Buang wae ngerepoti. Akhirnya Tuhan memberikan wahyu kepada Musa tentang kowe mau, keberadaan mau, dan Tuhan memberikan informasi pada Musa bahwa dia adalah wali termasuk. Katanya manusia kan tadi fasik ya, sehingga mereka enggan. Kok Tuhan menilai sebagai wali sebabnya apa? Karena jadi wali ini Allah, orang yang dikasihan Allah, ya Musa mangkat. Apalagi diperintah mangkat, mengko didusi, dikafani sholati di makam ya Musa. Akhirnya piye? Melihat perintah kayak gitu, fajaa mongko teko sapa Musa alaihi salam ilatil kal mahilati marang ikulah panggonan atau desa. Wasa'ala lan takon sa Musa hum ing ahli desa atau ing nas nganil mayit sing mayit. Akhirnya Musa menanyakan, lu ada mayit di sana, ada mayit ndak? Di mana mayitnya? Piye? Faqalu mongko jawab sapa menungso lahu marang Musa. Iya mati sapa rajul lanang fi sifatin kadang sifatin kaya ngene. Wa kaza lan kaya ngene. Tapi wa inahu satene rajul iku kana sapa rajul iku fasikon wong kang fasik muklinan wong kang ngelahiraken atau ngedengaken fasike. Iya kowe Musa. Ana wong lanang modar sifate kaya ngene, prilakune kaya ngene. Kuwi wong fasik. Dole fasik iku jol nongol. Misalnya cara benar.
Misalnya. Akhirnya piye? Ya cara penake lah, cara penake. Sekilas ya mengko. Juga pernah terjadi penilaian yang agak miring terhadap salah satu ulama kita juga ya. Yang mana ulama itu dakwahnya sering ke klub malam ya, tempat produksi sebagainya ya. Ya sih. Dan kenyataannya dia termasuk orang yang ampuh kan ya. Cara penake. Itulah karena apa, mereka hanya melihat casingnya dohir dan tidak meneliti secara benar, terus kemudian menilai. Nah inilah yang enggak. Ya belum tentu nih sing turunan iki terus memang turunan tenan ya ora mesti. Mbuh urusane karo pangeran kita ya. Kita mung iso ndelok casing-e tok. Casing-e. Sebagainya. Belum tentu orang yang ibadah terus itu memang ibadah tenan, itu kita hanya casing-e. Ya. Ternyata angger kedelok kita ketoke kaya ibadah. Angger kita klius lunga turu, kira-kira kita teko jaga ibadah. Misalnya itu bisa jadi ya. Nah, berbeda dengan apa yang dilihat oleh Tuhan. Harapannya. Nah, kalau kayak gitu maka lebih baiknya kita punya kecuekan berkaitan dengan urusan hal-hal yang ibadah seorang dengan Tuhan, biarkan diurus oleh dia dengan Tuhan sendiri, monggo. Ada cara penake. Itu lebih aman. Wes terjawabku fasek serang genah carane. Akhire piye? Faqala. Monggo takon sa Musa. Lah aena makanahu. Aena ana endi makanahu panggonane rajul. Lah terus tempatnya di mana? Lah ngopo sisa golek isa. Sebab fa innallaha monggo satene Allah ta'ala Allah iku auha paring wahyu sapa Allah ilaya marang ingsun li ajrihi krana golek atau krana tujuane rajul mau. Ya kan Tuhan memberi wahyu pada saya untuk tujuan iku kon kowe lek mulasara mayit mau. Kala ngendika sa Musa. Fa'alimu ayo ngerti sira kabeh ning ingsun makanahu ing panggonane rajul. Beritahu saya tempatnya mana. Akhire fadhahabu monggo padha lunga sapa menungsa bareng falamaro mongko nalikane weruh ing rajul sapa Musa alaihi salam. Ya weruh matruhan halidin buang fil masbalati ing dalam tempat sampah. Wa ahbaro lan awe kabar atau cerita hu ing Musa sapa nasu menungsa ngan su'i afngalihi saking eleke penggaweane rajul naja moko munajat bebisik masyarakat SMS atau WA ya dia berkomunikasi bertanya ya Musa roboh pengarane Musa. Faqala moko takon sa Musa dalam munajatnya, Ilahi duh Gusti pangeran ingsun amarta perintah sirane ing ingsun bidafnihi kelawan mendem rajul wasolati lan kelan nyolati ngalih ngatasé rajul wa qaumuhu hale utawi kaume rajul iku ya syahaduna padha nekseni sapa kaum ngalaihi netepi ngatasé rajul syaron ing elek tapi fa anta monggo te panjenengan iku alamu luwih ngerti minhum dibanding kaum bisana kelawan muji wa taqbihi lan kelawan ngelek-elek muji maupun mencela. Munajate Musa kayak gitu pada Tuhannya dijawab fa auha mongko paring wahyu sapa Allah taala ilahi marang Musa. Ya Musa, iya sedako bener sapa kaumuhu kaume rajul. Fima ing dalem masalah haku kang padha nyeritakaken sapa kaum. Nganhu saking rajul min su'i afngalihi saking eleke penggaweane rajul. Ghairu annahu kejaba satemene hanya saja
rajul mau waira anahu kejaba sak temene rajul iku tu syafi ngalap syafaat sapa rajul ilaya marang ingsun nginda wafatihi nalika arep matine rajul ya gawe syafaat bisalah sati asya ya kelawan telu pira-pira perkara dia meminta belas kasihan kepada saya terhadap 3 hal. Yang mana lausa ala lamun jaluk biha kelawan salasah asya mini saking ingsun sapa jamingul mudnibina sakabehane wong kang nglakoni dosa min kholqi saking makhluk ingsun la akta itu yakti aweh sapa ingsun hu ing jamingil mudnib ya fakae fa mongko kepiye la arhamu ora melasi sapa ingsun hu ing rajul waqad sa'ala ya waqad sa'ala teman-teman njaluk sapa rajul nafsahu awak dhewe rajul wa ana halata ingsun iku arhamur rahimina kang paling welase wong kang welas kabeh saya yang paling belas kasihan dari yang belas kasihan faqala mongko takon sapa Musa ya Rabbi dupiran ingsun wa mau te apa salah satu perkara telu mau 3 hal apa Gusti qala jawab sapa Allah lama danat nalika wis cedhak apa wafatuhu kematiane rajul qala mongko ndonga sapa rajul ya Rabbi anta ta'lamu mini in kuntu irtakabtul maksiat wa kuntu akrahul maksiat fi qalbi ya Rabbi duperan ingsun antau te panjenengan iku tak lamu ngerti panjenengan mini saking ingsun ani ing sak temene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku irtakab artakibu nglakoni sapa ingsun al ma'asi ya ing pira-pira kemaksiatan wa kuntu hale utawi wakuntu hale ana sapa ingsun iku akrahu ora seneng sapa ingsun al maksiat ing maksiat ora seneng fi qalbi ing dalem ati ingsun lakin tetapine ajma ngumpulaken ingsun fi salasi khisalin ing dalem telung tingkah hatta irtakabtu sehingga nglakoni ingsun al maksiat ing maksiat mangakaro hatil maksiati sartane ora seneng ing kemaksiatan iku fi qalbi tetap ing dalem ati ingsun saya melakukan kemaksiatan tetapi bersama kebencian terhadap maksiat yang ada di dalam hati. Alias apa ya tidak bisa menikmati perbuatan maksiat itu kalau berakhir kebencian. Ya kira-kira lah mangan sate tapi dengan kebencian terhadap sate kira-kira bisa menikmati apa ora kira-kira mangan sate sedangkan mangan sate seneng tapi dengan takut kira-kira kok bayare kurang apa sing kanggo genepi ini saja menyebabkan nikmate sate berkurang apalagi melakukan maksiat dengan membenci apa yang dilakukan ini saya rasa tidak bisa menikmati apa yang dilakukan jika benar-benar loh ya bukan hanya karena ya, di sini benar karena hati awaluha utawi kawitane salah suhisolin kenapa karena dia melakukan maksiat karena dia dihimpit oleh 3 tingkah yang menyebabkan dia benci tapi dia tidak bisa pola pertama 3 hal yang menghimpit hawa nafsu ya, itu
kesenengane nepsu wa rafiqi lan kanca asu ikang elek wal iblis lan iblis laknatullahi laknatu alaihi atas iblis. Wa hadhihi salah satu kelah perkara telu iku alqat nibaaken atau menjerumuskan apa hadhi salasah ni ing ingsun fil maksiat ing dalem maksiat. Fa innaka mongko satene panjenengan iku tak lamu ngerti panjenengan mini sang ingsun ma ing perkara aku kang ucap ingsun faghfir mugi ngapura panjenengan li marang ingsun. Itu yang pertama dari salah satu asya tadi yang menyebabkan dia diwelasi itu syafingu bisa salah satu asya mau dhuwur ya. Tusafingu ila yang inda wafatihi bisalah sati asya. Nah dari 3 asya yang dia berharap syafaat Tuhan, belas kasihan Tuhan, yang pertama itu tadi. Yang kedua apa? Wasaniatu ta kang kaping pindhone iku kala ngucap sapa rajul ya Rabbi do pangeran ingsun. Innaka satene panjenengan iku tak lamu ngerti panjenengan ngerti biani kelan satemne ingsun iku irtakabtu nglakoni sapa ingsun al ma'asiyah para kemaksiatan wa kana lan ana apa makomi manggone ingsun iku mangal fusqati sartane ahli fasik walakin tapine ahabu seneng sapa ingsun suhbata sholihina ing kekancan kelawan wong kang saleh. Tapi pindah orang mampu, kira-kira hijrah ora iso. Misalnya. Wa zuhdihim lan kelawan zuhude sholihin. Wal muqamu utawi manggon bareng mangahum bareng sartane sholihin iku kana ana apa al muqam mangahum iku ahabu luwih den senengi ilaya marang ingsun minal fasikina dibanding wong kang fasik-fasik kabeh iku tapi ndak mampu nyatane kira-kira piye kira-kira Tuhan lebih tahu bahwa dia maksudnya bahwa dia bertempat di sekitar orang yang fasik padahal dia lebih senang bertempat dengan orang soleh. Ini hanya sudah alasan dia atau karena memang dia tidak mampu untuk pindah. Tuhan lebih tahu sehingga Tuhan berhakan. Dan seandainya itu hanya sekedar kedok dia ya tidak mungkin Tuhan akan kayak gitu. Lah berarti apa yang dilihat seberapa yang ada pada hati kita, kesungguhan kita. Dan ya, oleh sebab itu bisa cara pendek nanti bisa jadi orang yang hidup bersama mereka-mereka yang ketat dan yang sergap-sergap dia orang pintar ya bisa misal. Dan kadang ada yang tempat pendidikan janjinya itu enggak favorit tapi menggunakan ini ya kira-kira terus bisa tetap bisa pintar melebihi yang ada di sekolah-sekolah favorit atau itu favorit kan juga bisa. Kenapa? Ya jika yang penting intinya tekadnya apa yang ada di hati masing-masing itu. Intinya ke sana. Kan itu. Nah di sini berkaitan ini juga itu mau. Dia tempatnya di meski orang-orang fasik meskipun dia lebih senang tinggal bersama orang-orang soleh. Ya, terus kemudian kenapa tidak pindah saya rasa dia tidak mampu. Kalau mampu tetap akan pindah. Tetapi meskipun kayak gitu dia tetap menjaga diri supaya tidak terjerumus dengan kerelaannya. Kalau terjerumus karena memang paksaan itu beda masalahnya. Misalnya. Itu yang kedua, yang ketiga kayak apa sebenarnya? Wasali 1 tekan nomor 3. Yang ketiga Musa, dia ketika mau mati dia ini munajat. Yang ketiga
Kala ngucap sapa rajul ilahi du pengeran ingsun. Ira kok saka ngendi iki? Tangan apa lewat kene? Mambu rokok gelindingan. Ora mambu? Nah. Hah? Ana wong? Oh. Apa? Apa? Misalkan ya wong lewat umpamane. Apa? Oktakara Pak Tohar melaku. Gimana? Yang ketiga. Ilahi duparan ingsun. Innaka sira tak lamu ngerti sira. Mini sang ingsun. Ngerti ana sholihin satene kang padha saleh kabeh iku kanu ana sholihin iku ahabu luwih den senengi ilaya marang ingsun minal fasikina dibanding wong kang fasik kabeh. Hatta laus takbala sehingga lamun amrih madhepne ing ingsun sapa rajulane wong lanang loro salehun kang saleh siji wa talihun lan wong kang elek. Saleh ki apik, toleh elek. Bedane apa? Ana garise ngono. Jadi ada dua orang yang satu saleh, yang satu toleh jelek. Iku datang ke saya meminta atau bagaimana atau minta pertolongan laqadim tu yakin dhisikaken sapa ingsun hajata sholihi ing hajate wong kang saleh ngala tolihi ngerekaken ing ngates kang elek. Ya. Kala ngendika sapa? Kala ngendika sapa rajul. Fi riwayati Wahabi Munabah dan riwayate Munabah kala desa rajul ya Rabbi du ingsun laung ngafauta lamun ngapura panjenengan wa ghafarta la tegese ngapura panjenengan zunubi ing dosa-dosa ingsun yafrahu moko bakal seneng sapa auliya uka kekasih-kekasih panjenengan wa anbiya uka lan nabi-nabi panjenengan wa yahzanu lan bakal susah bakal stres sapa setan ngaduwi ya mungsuh ingsun wa ngadu akalan mungsuh sira. Tetapi walau ngadzabta lamun niksa panjenengane ing ingsun bidunubi sebab dosa-dosa ingsun yafrahu bakal seneng sapa syaitone setan wa wanuhu lan kanca-kancane setan to kroni-kronine setan. Wa yahzanu lan susah sapa lan biya para nabi wal auliya lan para wali. Wa inni lan satene ingsun iku lamu yakin sapa ingsun ana farhal auliya sak temene bungahe para wali ilaika marang panjenengan iku ahabul den senengi min farhi syaitani dibanding bungahe setan. Doleng ngrayu pinter ngrayu. Wa wani lan kroni-kronine setan. Faghfir moko ngapura panjenengan li marang ingsun. Allahumma duh ya Allah innaka satene panjenengan iku anta taklam inak panjenengan iku taklamu ngerteni panjenengan mini saking ingsun ma ing donga atau ing pemjaluk aku lu kang ngucap ingsun. Farham mugi melasi panjenengan ing ingsun wa tajawaz lan mugi ngapura panjenengan ngani saking dosa-dosa ingsun. Kala ngendika sapa Allah Ta'ala farahim tu moko ngrahmati ingsun ing rajul Musa sebab kuwe lho Musa tiga hal itu mau maka akhirnya saya Allah merahmati rajul wa ghafartu ngapura ingsun lahum rajul wa tajawaztu lan ngapura sapa ingsun ing rajul. Fa ini mongko satene ingsun Allah iku raufun zat kang banget welase rahim tegese banget asih. Khosotan hale khusus liman marang wong
akara kang gelem ngakoni sapa man bizan bi kelawan kesalahannya atau dosane. Wis salah ora gelem ngakoni. Kira-kira lah Anda saja kira-kira genah cah kowe salah ora gelem ngakoni. Karo dia salah tapi gelem mengaku kesalahannya kira-kira melasi sing ngendi? Nggih. Iki secara rasionalnya ya Tuhan ya kayak gitu. Karena yang bisa Tuhan ini taklif kepada manusia menggunakan ukuran standar rasio manusia, bukan rasio Tuhan ya. Karena duwe. Wa hadza utawi kelang abdu atau rajul iku aqara ngakoni sapa rajul bidan bi kelan dosane. Takon, Pak, saya nilainya udah keluar. Lah kenapa sih? Lah ente sregep ora? Saya sregep. Padahal yang dosennya duwe data absen ora sregep misalnya. Terus lah UTS ikut enggak? UTS Pak. Lah UAS gimana? Iya Pak. Padahal jelas ndak nang UTS kosong, UAS ra ono tanda tangane kira-kira piye? Isi mending malah. Lah sampean maksudnya ndak sregep Pak, ndak sregep memang jarang masuk Pak. UTS ndak. UTS juga ndak Pak. Ndak UASnya juga tidak. Meskipun tetap nilai ndak keluar tapi lebih bahasanya kan lebih datar dan lebih daripada usrak mangkate ya ora pati ya UTS ora UAS ora njaluk nilai lulus kira-kira ya. Sarah menake. Tetep nang atine yang takone ya lebih plong sing yang jujur ya mau. Meskipun misal tetep ora duwe nilai atau bahkan jadi misal yang mau akhirnya duwe nilai tapi tetap di perasaannya lebih plong sing mengakui kebenaran tentang kesalahan yang dia lakukan daripada tidak. Meskipun di awal menguntungkan tapi bisa jangka panjangnya nanti bisa dikhawatirkan menyebabkan ngisin-ngisin ngono ya. Ada siapa menyebabkan bisa jadi menyebabkan jadi tukang pamer ijazah ngono. Kan ada siapa kesana kemari ijazah iki wah belum ada lowongan untuk Anda lain kayak gitu terus mau pamer kayak pamer ijazah dong. Bisa jadi sebab itu kan bisa jadi. Nah inilah yang kadang tidak dipraduga ya. Ya perlu untuk kita perlu antisipasi dari hal kayak gitu. Karena Tuhan juga kayak gitu. Lah bisa jadi nilainya apik tapi karena entuk nilai apik karena jujur entuk rahmati Tuhan nglamar terus nilainya sampean lah nilainya sampean minim kayak gini lah kira-kira mama jadi karyawan bagian apa? Ya terserah lah yang penting orang nganggur lah. Lebih kira-kira ya lebih mungkin toh. Ya terus kira lah sampai nilai minimnya lah seandainya diterima karyawan ini gimana? Ya mintanya saya pengen yang langsung tinggi ya nih. Ayo penyakit nilai elek tinggi. Ora sida tompo lah. Kan bisa jadi kayak gitu malah. Harapannya. Nah itulah pentingnya kita mau mengakui kekurangan kita meskipun sepintas itu merugikan kita. Tapi di banyak dan jauh ini akan menguntungkan kita. Karena kira-kira ya coba kita ini lebih senang jika kita tidak memamerkan ijazah atau kita senang jika kita menjadi tukang yang memamerkan ijazah ke sana kemari kira-kira cara benaknya. Maka kalau bisa kita diterima di suatu PT atau apa tanpa memperlihatkan ijazah kita. Meskipun minim tapi mereka mengaku keminiman kita kalau misal. Ini malah ijazah yang barang ya ora isin. Nah, ijazah barangkali elek dene wong ijazah jane kan seandainya kita ngerti bahasanya kan juga isin janjane. Apa kira-kira ora? Terus kembali. Akhara fa hafartu moko ngapura ingsun wa tajawaz tulan ngapura ingsun anu saya rajul. Ya Musa ifngal nglakoni sira maing perkara amar tukang perintah ingsun kang sira. Fa ini satene ingsun iku ya. Aghfiru ngapura sapa ingsun bi hurmatihi
sebab kemuliaane rajul liman ngapura marang wong salat kang gelem nyolati soman ngala janazah ing atas jenazah rajul wa hadara lan gelem nekani sapa man dafnahu ing pemakamane rajul. Sampai segitu. Ini loh. Nah, kejujuran pengakuan itu bisa menyebabkan terbukanya jalan di sisi Tuhan. Alhamdulillah.